Mzayiya Sunday ecaweni. Masifunda uMateyu 6 ke sifuna nje le verse inkoda uba Mzayiya. Njengoba nithetha nje iyaketeza uba Mzayiya uqote iverse enzima kakubi. Sunday pha ecaweni. Matthew number 6 sizayifumana pha kuMateyu 6. Sibe sesiyathanda abazalwane ba. Ungavumi lizaliseke izwi lenkosi ngendlela engasoyiyo ngawo. Mawuthiwe nxa kuthiwa abayingcosana bazawubekezela uthi ndingomnye wabo. Ndifuna ndibe kule ngcosana kuthiwa yokubekezela. Haleluya. Matthew chapter number 6 sifunda uverse number 6 sendiluqa luvela ezulwini sendehlukene nokona amanyanga nokona amanyanga aluhambo olutsha ndawubekezela nababengayiqondi bade bayiqonde nababengakhela umkhanyo bade baqonde uba ye mani le nto yalo Yesu serious nomntu yani. Ngibonga igama lenkosi. Haleluya. Funda ke bama uverse number 6 kwenzela basithandaze. Xa verse 5 unesihloko malunga nokuthandaza. Malunga nokuthandaza. Yes. Ke wena xa uthandazayo ngena egumbini lakho uluvale ucango. Uthandaze kuyihlo ongabonwayo. Ke uyihlo yena obona okwenzeka emfihlakalweni wokuvuma. Now nansi ke bazalwane abasibambe uYesu ufundisa apha ngokuthandaza. Ufundisa ngokuthandaza. Umthandazo uyawazi ukuthandaza. Sithandaze ngoba lithi izwi lenkosi umthandazo wesikhulu unamandla. Amen. Ukuthandaza sithandaza sisenkonzweni sithandaze uve futhi bayi kuma kukho umthandazo owuthandazayo uvele uvaluka uthandaze uThixo. Uyabona lo umthandazo kufuneka umzalwane abe nayo imbongi yakhe yokuthandaza. Siyavuma siyathandaza nxa sihlangene sona kodwa mama le nto mayike uvukele uwedwa ukwakho ube wenu ube nespace sakho sokuzivala uthandaze. Ngibonga igama lenkosi. Haleluya. Wafu uyabona ke uyabona lo umthandazo uyabona lo umthandazo sisiwami awunalimi asinqabanga kakhulu ngesikanjalo. Haleluya. Uyabona lo umthandazo awufoka amagqaza awuna limit. Uyatyatyadula njalo. Awuthandazi uqonda mayema sizakusafuneke kushuyayela. Awuthandazi unonto ukuba yekwanele zawudla ixesha. Kodwa apho uyazendlala noma ungathandaza from 12 o'clock uyobetha 1 ekseni noma ungathandaza kuze kuyobetha 3 uyaqhubeka uyaya nje. Haleluya. Ngoba kaloku uyabona ngokumzekelo uba kowenu umzekelo mhlambe pha ekhaya abakusindiswa ndisindisiwe mna ndifike ndicele pha ekhaya ndithi mama ngicela nguthandazo bavuma abazali bathi hayi mntana masithandazeni
wena ke uxhomekeke kwiimfefe zabazali bakho, ungabahlukumezi ngoba besuke bavuma bathi makuthandazwe. Ubabanjele. Haleluya. Bathula abazali baguqe baze babe buhlungu amadolo, ubamele apho uyingangalala, ungumavula kuvali, bathulile sebelindile uba hayibo lo mntana ugqiba nini, abazuvuma ngomso. Yawuzathi besicela kuthandaze bathi hayi suka, hey wena uxhomekeke kwiimfefe zabo. Xa kuthandazwa abantu babamele, xa bethi amen nawe ithi amen, uyeke kwenze banangomso ukuthi becela kuthandazwe bavume. Emveni babehambile bayola, unexesha lakho noThixo, nabo kona uzawuzondlala. Haleluya. Utsho konke okutsho, uyabona ndivamise ukutsho ndithetha abazalwane, uyabona njengoba nditshatile ndinonkosikazi umakajeje, sindala sobabini ekamereni, sobabini pha. Xa kubetha u-12 ebusuku kube khona into exhuma ngaphakathi ethi uyingcwele ngokaJehova, andivele ndidanduluke nje pha ekamereni ndithi ungcwele nguJehova. Hayi, ulele lo muntu udinga isipesi sakhe, itsho kungaphakathi le nto. Ndiyavuka ndivula uqhango ndiphume ndimshiye naye ngoqaba ke, unless nditsho ukuthi sobabini ngaphakathi hayi sawugilana kulaa kamera simboke sobabini. Malibonke igama lenkosi. Kodwa bazalwane, le nto mayingahlukumezi omnye umntu, mnike isipesi sakhe. Uthi uYesu ngene engotsini, uyabona apho, hayi uyaya nje. Malibonke igama lenkosi, malibonke igama lenkosi. Qhubeleka mama sithandaze. Wena xa uthandazayo ungena egumbini lakho, uluvale ucango, uthandaze kwihlombe. Yes. Ke uyihlo yena obona okwenzeke emfihlakalweni wokuvuyisa. Yes. Ngoko ke xa nithandazayo ze ningenzi imilembelembe ingento njengabangakholwayo, bona baba boviwa ngenxa yamazwi abo amaninzi. Ze ningafani nabo, kuba uyihlo uyakwazi enikusweleyo ningekacingi. Nanku umbuzo ke ngoku, ingabe kurongo ukuthandaza omde xa ithi ningandenzeli imilembelembe emide? Le ivesi ndake ndayiva ngutata wami eshushu ethenqeni, sizawuthandaza pha kade pha ko-96, wathi uyawutsala mama, wayithanda uyawutsala masokulu umthandazo mama, kanti nje uYesu uthi ningandenzeli imilembelembe. Ndathi ikhona ivesi enjafana nyani khona. Malibonke igama lenkosi. Now le nto bazalwane ayithi suthandaza uqhubeke, no. Le nto yokuthandaza mayingabi yi-show off, wenza imilembelembe nje engasonto yanto. Kodwa uYesu wayethandaza abazalwane ii-hours. Wayethandaza ixesha elide, ukuthandaza ixesha elide akusosona. Malibonke igama lenkosi. Ngoba xa uthandaza mgebe, xa uthandaza sisinothi umthandazo lo, xa uqalayo uthandaza umthandazo wengqondo. Uqala nje ngokwakho, futhi ungavumi ukudisivwa nguSathane. Uthi usawuthi uyathandaza usathi ungcwele Nkosi, ngeke nje uqala kade uzawuba njalo, uzawuqala ngokwakho kodwa uzawuthi usiya. Uzawubona sowuthandaza ngoku, sowukhona into ekusuyeka mani, sowutshofwa yinto ngaphakathi ithi suyeka ukuthandaza. Haleluya. Ungani usathi uyaqalisa uvuke phama amajeje angishiye laa nto yothandaza. Xa iqale sithi siyabonga simakade aluSathane uthandaza ungubani, wakwathandaza apha ebusuku. Hayi masudlala apha wena uhambe uyolala uyazigodolisa nawe uvele ukomo Thixo yintoni endiyenzayo. Hayi soma mntambi ndiye ebhedini, uroshwa nguSathane. Ngexesha sithi wawuzivapha uthandaza wena, ubumbani ungathandaza, ufohla loo nto leyo isitsho mgebe uthi ndiyathandaza ke namhlanje. Haleluya. Qhubeleka mama sithathu sizothandaza. Verse 9. Thandazani ke ngoko nina nithi. Yes. Ba uwethu osezulwini. Malaziwe lihlonelwe igama lakho. Malongame ulawulo lwakho. Yes. Makwenziwe ukuthanda kwakho emhlabeni njengasezulwini. Yes. Sibonelele kwiintsolo zethu zemihla ngemihla. Usixolele amatyala ethu. Njengokuba nathi sibaxolela abasolayo. Uvesi bani lo?
uverse 12 nanso lento endiyifuna siqolele ntoni njengoba nathi sithini now ifika ifase ke ngokupha siqolele amatyala wethu ubone uma ngoku ngase umuntu aphele pha angaqhubeki nayo ba njengoba nathi sithi bazalwane yabona impilo yokholo impilo eserious kakhulu eserious kakhulu haleluya now kunabantu osho ububani into akandenza yona hayi Nkosi yami hayi noma kuthiwa ngiyexhola hayi nothubani kodwa izwi likaThixo lithi siqolele amacala ethu njengoba sithina abazalwane njengoba sibaqolele kunabantu abasilimazayo kunabantu esingeva nje kuthiwa ubani wayenza into ethile sine-evidence sinobungqini uba ubani wayenza into ethile yebazalwane andiyivanga ngoba kuthiwa ubani wenza into ethile ndiyayazi dani wayenza into ethile kodwa izwi lenkosi lithi sithini bazalwane siqolele amatyala ethu njengoba sithini sibaxolela abasonayo kunezinto abazalwane ezingasuze zenza because thina siphila singenaxolo hayi sinangathi bazalwane abangcwele uthi amaHebhere ephuthumana uxolo nobungcwele kungekho namnye yakumbona uThixo engena ayitshela abazalwane ndithe into zami nabazalwane siqolele amatyala ethu omnye zatsho nje athi hayi uthatha umonakala uyabona ngoku ayabona ngokungena kwenye umhlaba ngene ubani wayengithembisa ukuzangithatha haleluya ndafumana abantwana abathathu ethe uzawundithatha zangandithatha wandilahla wothatha enye intombazane eseJoburg ndingamxolela kanjani umntu onjalo balibonke igama lenkosi andinamzali namhlanje ndiyamazi wadutshulwa ngubani ndingamxolela kanjani ubani siqolele amaqala ethu haleluya njengoba sithini na sibaxolela abasonayo bawuthandaza abazalwane bathandaze batsho bancane ngoba banabanye ababambile bathi ubandende umxolo Thixo yawundixolela kodwa umuntu yena akuxolela uThixo kodwa yena ngeke amxolela ubani balibonke igama lenkosi usiphuma nje apha enkonzweni uma ujikela ne-drive uthi uba kuthandaza uthi wakuligqila utshaba lakho ubalize uphephe indlela udliyari lakho uphume ecaweni hayi bazalwane lithi izwi lenkosi sibaxolele yebazali basilimazile abantu basenzile abantu into ezibuhlungu sinobufakazi sinamanxeba sinezivubeko sinezikasi kodwa limile izwi likathi nibaxolele siqolele Nkosi njengoba nathi sithina abazalwane sibaxolele bawuthandaza abazalwane ubevuba Thixo bayaqhobhoza bayaya bakwelesithathu izulu kodwa wena uvayo uphelele wakho umthandazo awuyindawo ngoba unabantu abaxhelele enhloko ababambile abakulimazayo yebazalwane indawo uxola ungakho mnandi uva Nkosi yami yabona uyazi bakunomfana mina sisinothi owabetha umntla wethu ngezelo umkhulu wami enze emveni kwabo wambetha ngezelo wamqhekeza lendawo ngezelo amxhola umntla wethu kwale vuza igazi ngithi ubhubhile loo nto yakudala mna into lapha bloko 2005 minxebe kakhulu ngumntla wethu ubetha ngomfana ngezelo ndamxhola phanda umfaka ebhakhini ndandibale ngathi ndiyakhumbula edolophini wafika wathungwa phana amabantu uthungwa namatye ayilapho banyanzeleka phinde ayoqhaqho phinde wayetumbulele kakhulu naw ndasindiswa ndanento ethi noba ndingenayo indlela namandla wayengumntana wesityeyi wavula igqwetha mtata wakhe yaphela sabe singenawo amandla kumenza sinayo imali yokuziwela ndanento ethi kodwa ngenye imini ndawuze ndimbambe ndasindiswa ndakhola nangumntwana kaThixo
ndikhumbula kakuhle that was 2019 or 20 bamadisemngcwabeni ngathi nxa ngiphume ebhedi ngadibana naye ngohlobo wathi qhi ngaphakathi wathi nathi hawu ndishumayela kangaka nanku lo mutho mna mntwana kathi ndima phambi kwabantu ndithi ndishumayelani nanku ngathi nanku lo kwathi qhi ngaphakathi nami mandimbulise ntombi molo ntombi naye naboma uthukile kunjani siyaphila ngoba uzamana nabazalwane izulu uza kunabantu ongebuye ndawo sabathwele ngenhliziyo basonile abantu abane angeke ubheke ndawo umzalwane ongenaxolo ukhona kunabantu ofuneka uzitenge uzitenge inyama ingavumi ubeke ipride phansi uba bendingubani ndawusithoba isidima sami uzazithoba isidima sakho izulu uyawufika kwelephi izulu njalo haleluya awenza into yizinto sure sixolele Nkosi amajala ethu uyabona uthandaza umandi uthandaza umandi bathixo sixolele amatyala ethu ngoba nathi sibaxolela abasonayo siyakhululeka ngolo hlobo haleluya funda mama levesi okugqibela sithandazeni sihambeni esigodweni verse 12 usixolele amatyala ethu siyona njengoba nathi sibaxolela abasonayo abasonayo uvumela kathi kesithi mna nawuphinde ndiye nasekhaya uya nasekhaya awunayo ekhaya ngoba uthi umama into anenzayo utata into anenzayo uThixo asingashumayeli awukwazi ukuya kweni haleluya angiqale nobabona abantu akwethu into abandenza yona yokungena akashulayeli awukashulayeli naw nxa sowungena bazalwane uphola uphethe izinto manje ezibubungqina uthi Thixo ndiyazi indlela le andifumani ichance uba nayicibanyilwa nabani kuthi umuntu okholoyo ade baphendula uJehova nayicibanyilwa nabani bazalwane wena ufumana ichance enhle yoba ndamveza uThixo endihamba naye uzamveza kanjani kunabantu ongathethi nabo uzamveza kanjani kunabantu ondingeke ndibaxolele linama igazi lemfana linamandla igazi lemfana lizuza linamandla igazi lemfana lisuza zonke izono linamandla igazi lemfana lizuza zonke izono. Masiyeke lapho bazalwane, masimapho kule ndaba yoxolo manje. Ake siyeke lo ndaba simasifala amabhayibheli ethu. Sizawuthandaza abazalwane ngoku uba khona kwethu abasoze belilise.
kunabantu ofuneka sibakholele inyama ingavumi ukuthi umfosini uPawulo ingaba lilize lithi sengishubala indaba ezibuyile qhubeka mina kube ngumlahlelwa ngaphandle ngenxa yoso sizathu ngiyayiqoba inyama yami ngiyicindezelela phansi inyama ivuka kodwa ngiyicindezela phansi inyama ithi benziwa njalo kodwa ngiyicindezela phansi inyama ithi isidima sami sawuhla kodwa ngiyicindezela phansi silimele bazalwane silinyazwe kodwa izwi lenkosi lithi njengoba nathi sithini ngabakuzonke kodwa wena unoxolo babathi bezenza izinto kodwa uba unoxolo na ulungisile bazalwane kuyalungiswa likholwa akuhanjwa unjalo uvuthe kodwa ube kunengxolo ezayemveni kwakho kuyalungiswa likholwa daliswa ngathetha incwadi yabaselenzenzo chapter number lithi abantu bathi bakulivizwi labahlaba baphendu bazikela izinto abazenzileyo bacela uba hey mani ningandiboni ndilapha iphakama indoda ndiye ningandiboni ndilapha ndithandwa kangaka hey abo msuka khona ndenzakala kuhle uthi umuntu ongenela ilizwi ozawuhamba nothi uzawuncedakala loo muntu ningandivuyeli ndimoshile apho ndisuka khona haleluya haleluya ninamandla labazalwane igazi lemvana haleluya alitshintshi izwi likaThixo nakwesiphi na isimo siyabona